Amen. Hallelujah. So nabantu lomhla wePentecost nawo babezinhlanga ngenhlanga kodwa banyanzeleka bavalwa kuthiwa. Amen. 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 Bathi into evanayo benze kubithi babemxhela omnye. Amen. Bendawonye. Amen. Kela umoya engcwele. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So ihlobo loba wena sivale sonke kufanele ube mxhelomnye ube ndawonye njani lento yoba njoba silapha nje like masindo la ngophanga phana mhlawumbe phambili njengoba silapha nje mhlawumbe ndiyaphangela namhlanje but ngosilapha ndiyacinga uba iteksi yogcwala kanti ezempini kodwa lapha ndiyacinga uba abelungu bapha emsebenzini ndiyacinga uba ezobensazela phaa bafuna usikela bona phaa siphi sisenkonzweni wena uphi usemsebenzini. Amen. That is why ngoku ithi babe mxhelomnye ifuna into yoba nje kulapha nje ube lapha enhliziyo ube lapha ngengqondo ube lapha ngendlebe ube lapha nangomzimba ube lapha nangamehlo because imehlo liyakwazi ngoku ukuthi lapha ubonisa kwena semaxhoseni kodwa lapha. Amen. So kufuneka ubuyise ingqondo. That is why wathi uPaulos nibe nenkonzo yapi yasengqondweni ufuna into yoba xa kushunyelwayo wena ukubaza indlebe zakho ukubaza inhliziyo yakho ukubaza ingqondo yakho ukubaza because iBhayibheli ithi ingqondo ayona inamehlo. Hallelujah. Ithi nikhanyisele nje amehlo enu asengqondweni. Hallelujah. Amizo ungawavala amehlo la sibona ngawo ko kodwa uboma hayi makanye kesinaso ngaba ngosta siyavuya ngabo uyabona kodwa thini wavalile. Amen. That is why ngoku ikhona ingoma yacula ithi ndinika amehlo ndikhangele amehlo ndibone la ngecula wengawavalanga amehlo wengeyomfanga futhi. Amen. But wefuna uba abone ngamehlo abonayo. Amen. Likhona ihlobo Elisha ufundisa isicaka sakhe uthi lo mfo usisicaka sakhe Elisha vuka nokumkhosi uzohlasela andumninzi. Sawufela lapha ngolezamathela. Amen. What Elisha Thixo ndiyathandaza uvule amehlo walo mfana abone abantu babo ukuthi bangaphi la. Wabe lo mfana ebona phofu eyazi kamera kaEliba yiphi na esiya pha engatsalanga ntonga ebona kahle. Amen. Kodwa wathi ngicela bathini avulwe amehlo. Amen. So that means if ever akayazi ba kukhona izinto angqongo ezizo okanye ukhona amandla ambhadise uEliya funeka ngawabona ba utheni umbhadisile uEliya unomkhosi omkhulu ongaphezulu kunalo wabonayo. Amen. So ufuneka xa wembadisiwe ube nemehlo lokubona uba wembadisiwe. Hallelujah. Uthi xa kuza ububi phambi kwakuqomba abuza undenzani because ndizibona ingapha kwa. Amen. Kuthi ukubona ingxaki sizapha uboma le ngxaki eseze and inkulu kodwa mina sendingapha kwayo. That is why I want to Paulos thina we are more than conquerors. Amen. Bakhona abantu benqobileyo but singapha kwabanqobi. Amen. What does Jonga Paulos what I can do all things through Christ who gives me strength. Hallelujah. What ndinako konke ukwenza kodwa iBhayibheli yayithe kunzima kubantu akululanga kunakwenzeka but apha kuThixo kunako ukwenzeka konke. Amen. Apha iBhayibheli ithi to men it is impossible but to God everything is possible.